Andalus, terre des Vandales, ou peut-être terre de la chance, selon une étymologie germanique. Les Grecs l'appellent Hespéride, ce qui veut dire le seuil de l'Occident. Et la mythologie y envoie Hercule pour cueillir les pommes d'or de ses jardins. Grecs et Phéniciens y établissent tout d'abord leur comptoir. Puis, la voilà carthaginoise et donne naissance à Hannibal. Et après les guerres puniques et la défaite de Carthage, la province devient romaine et porte désormais le nom de Bética, qui donne à Rome des Césars comme Trajan, Marc Aurèle et autres organisateurs d'empire. À partir du 8e siècle, la voilà arabo-musulmane, avec le brillant califat de Cordoue. Enfin, c'est la terre de tous les syncrétismes et le lieu de rencontre des cultures et des civilisations. Bien des touristes s'y rendent pour bronzer idiots dans les plages de la Costa del Sol et le soir venu, siroter une cerveza fraîche avec khamoun au canapé. Mais bien d'autres s'y retrouvent en pèlerin ou en explorateur, je dirais explorateur d'un Rio de Oro de l'inconscient historique, comme c'est le cas ici du poète syrien Nizar Qabbani. Dans le florilège espagnol que nous vous proposons ici, et avant de vous en faire lecture, rappelons le lien intime reliant cette terre, des plaines et des rivières. Et voilà une troisième probable étymologie, c'est la berbère, on dirait aujourd'hui Amazir, où Anna serait terre et Lus rivière. Un lien la reliant à la dynastie omeyyade et tout particulièrement à la terre de Syrie-Palestine, Bilad Sham, et d'où étaient parties les splendides processions transportant la nuit de Damas vers l'ouest en son cortège, lumière et civilisation. C'est que l'histoire a voulu que dès l'avènement des Abbassides, l'Omeyyade Abd-Rahman, dit Saql Quraysh, le faucon des Qurayshites, parvient après une fuite pleine de péripéties jusqu'en Andalousie et trouvant là une clientèle auprès des éléments de l'armée de Syrie et ses oncles maternels, puisque sa mère était berbère, une Amazir, il fonde le califat de Cordoue. Et c'est en Syrie aussi, dans ce schème tant rêvé par les Maghrébins, que vous pouvez aujourd'hui vous recueillir sur les tombes des deux Maghrébins que sont le grand mystique Ibn Arabi et le cavalier poète l'émir Abdelkader. Lettre espagnole. Le pont. Espagne. Pont de larmes reliant le ciel à la terre. Sonate. C'est à la rosace d'une guitare que naît et meurt l'Espagne. Le chevalier et la rose. Espagne. Éventail nébuleux peignant l'air, yeux noirs ne commençant ni ne finissant, et coiffe jetée sous le balcon de la bien-aimée. Rose suave s'envolant d'une loggia, à ses pieds, avec ave et prière dévouée à un chevalier du sud, tout de rouge vêtu, à la reine caressant grièvement la mort, et n'ayant pour tout bien qu'une épée et beaucoup de fierté. Nid d'oiseau. À Séville,
toute belle met à sa chevelure une rose toute rouge, et où le soir viennent se poser tous les oiseaux d'Andalousie. Éventail espagnol. Lorsque l'été rassemble les conditions de sa saison et que le printemps vient à périr sur la colline, s'ouvrent alors 1000 autres printemps dans 1000 éventails radieux. La perle noire. Les avenues de Grenade l'après-midi, champs de perles toutes noires. De ma chaise, je revois mon pays dans de grands yeux. Je revois les minarets de Damas se lever dans toute touffe de cheveux. Donna Maria. Donna Maria m'émeut, ses yeux grands comme une campagne. Son visage où brille le soleil de mon pays et le splendide balancement de sa haute taille me font souvenir de notre maison à Damas, des balbutiements de son bassin aux eaux pures et des ombres dansantes dans les chambres, les hauts orangers de notre jardin et une ancienne porte sur laquelle sont gravés ces contes dans une écriture enfantine et à peine lisible. C'est Donna Maria, avec tes yeux que je revois ma patrie. Un pendentif bien ambitieux. À l'oreille de cette belle étaïre balance un pendentif jovial, rayon de soleil souriant dans un plat d'argent. Il étend les bras, mais ne peut hélas atteindre l'épaule nue de la belle insouciante et indifférente. Tauromachie. Saigné à mort, le corps criblé de flèches, le taureau dans son agonie demeure intact et entier. Il est le thaumaturgique plus sublime que son exécuteur. Saignement des prophètes. Corrida, corrida, et au taureau de se ruer sur l'étoffe rouge avec force et détermination pour tomber dans l'arène en martyr, gardant la tête haute comme un prophète. Vestiges arabes. Au cri de flamenco, toute la taverne s'éveille de son assoupissement, éclat badin des castagnettes et timbre d'une voix poignante. Pendant qu'en ce temps-là, moi, à mon coin, je m'assieds à puiser pour les rassembler mes larmes et à convoquer pour les racoler les vestiges arabes. Spleen andalou. Dans ta lettre, ma très chère, tu t'es enquise de l'Espagne, de Tariq ibn Ziyad, son conquérant au nom de Dieu, d'un deuxième monde et du général arabe Oqba, à chaque plaine et plateau plantant le palmier. Tu t'es enquise des Omeyyades et de leurs fondateurs, des splendides processions transportant la nuit de Damas en son cortège lumière et civilisation. Il ne nous reste hélas de l'Espagne et de ces 8 siècles arabes que la lie qui se dépose au fond du verre et des yeux tout grands comme l'iris noir duquel dort encore une nuit champêtre et bédouine. De Cordoue, il ne reste que les larmes des minarets en pleurs, que le parfum des roses, du citronnier et de la deltoïde aux murs grimpantes. De la poésie de Wallada, la poétesse, et de ses amours, il ne reste nul rythme, nul trope, pas même le vestige d'une rime. De Grenade et des Nasrides, il ne reste que ce que narre le canteur, suivi d'un « Dieu seul demeure ». En chapelet de lamento, en écho à chaque coin de la rouge cité, il ne reste
que le palais Nasride, telle une statue de marbre nue, vivant encore, est ce que rapporte une ancienne histoire d'amour. 5 siècles se sont passés depuis l'exil d'Abou Abdil, et nos petites haines sont demeurées telles quelles, et à la mentalité tribale de couler comme avant dans nos veines. C'est avec des poignards que tous les jours nous dialoguons, et nos angles oblongs pour stigmatiser encore plus sa lange et ses vices. 5 siècles se sont écoulés, et le terme arabe est demeuré une fleur fanée dans son pot, telle une enfant affamée et décharnée, et que nous crucifions au mur de la haine et de l'aversion. 5 siècles se sont, ma très chère, écoulés, et on dirait que de l'Espagne, nous sortons juste aujourd'hui. Grenade, c'est au seuil de l'Alhambra qu'eut lieu notre rencontre. Une bien belle rencontre, car sans rendez-vous. Elle avait des yeux tout noirs, dans les pépilles desquels naissent espace et dimension, après espace et dimension. Es-tu espagnol lui avais-je demandé. Et c'est à Grenade ma naissance, m'avait-elle répondu. Grenade. Elle s'éveille alors dans ses yeux 5 siècles de leur profond sommeil, puis défilent à mes yeux les armées omeyyades de Syrie, étendards flottants, destriers après coursiers, défilant en file indienne. Bien surprenante l'histoire me donne un rendez-vous avec une nièce brune parmi nos petites filles de mon pays. Parmi nos petites filles, avec une nièce brune parmi les petites filles de mon pays. Un visage damascène, réfléchissant les yeux de mon épouse Belkis, la taille de Souad, ma fille. Me voilà dans la maison de mon enfance, dans la chambre où ma mère plaçait mon oreiller dessous ma tête. Me voilà revoyant l'arbre du jasmin tout serti de ses blanches étoiles et percevant le chant doré qu'entonnent les eaux du bassin dans le jardin. Damas. Et où ça se trouve? Me demande ma grenadine. Damas se trouve dans tes cheveux de jet, fleuve arrosant les terres fertiles, dans ton visage arabe et dans tes lèvres, embrassant à ce jour le soleil de mon pays, dans les parfums et les eaux ruisselantes des jardins d'Araquès, dans le jasmin, le myrte et le bigarabier. Elle m'accompagna devançant ses cheveux essoufflés, et tels les épis de blé que le moissonneur concède aux oiseaux, son pendentif répandant à l'appel de son long cou, tels des cierges qui s'allument la nuit de la nativité. Et je suis mon guide comme un enfant, traînant derrière moi toute l'histoire en amas de cendre.